Enda megi katana ras nembah ia. Enda kari 3 wari. Jumat, Sabtu, Minggu, tanggal 2, tanggal 2, 3, 4. Rende kita nomor 1. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masuk surga. Tuhanku yang mulia, kasih-Nya limpahlah. Kusuka menyaksikan, sebab memanglah benar. Puaslah hati terima, dan jiwa pun gemar. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masyhurkan Injil Yesus selama-lamanya. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masuk surga. Cerita yang mulia, cerita yang senang, besar benar untungku, selamat kudapatkan. Dan itulah sebabnya kusuka masyhurkan cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masyhurkan Injil Yesus selama-lamanya. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masuk surga. Bertambahlah indahnya kalau diulangkan. Jikalau, hai pendengar, kau tinggal dalam gelap, terang datanglah dengar cerita yang sedap. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masyhurkan Injil Yesus selama-lamanya. Adi bulan 3 sanga ndai, ingat si denga kai sanga temata? Bulan 3, jadi katakenna, "Cilaka aku, sampatilah aku." Jadi ise si nampati kita? Maka bagi si pertama ndai, si sampati Tuhan Yesus, e maka si pang-pangan, e bage, si empat kalak, si lima kalak reh ia empat nyalanja, sekalak si sakit. Jadi isampati Tuhan Yesus ia, ipepalemna penakitna. Si keduaken, isampati Jesus kalak si kerasuken setan. Enca jumpa ia ras Tuhan Yesus ndai, e maka jadi si mehuli man bana bage. Lang ndai anu, bas kubur ndai, lanai kap lit oratna ia. Adi bas kubur kap taring lit oratna. Jadi, enca isampati Tuhan Yesus maka ia enggo jare ukurna. Ence isampati Jesus kalak si penakit i bas kolam Betesda. Pengharapenna ku lawah ndai. Tapi reh Tuhan Yesus isampatina ia. Jadi si terakhir isampatina si bulan telu sanga e, e me kalak si ipakuken i kayu persilang, no, ge. Wari ah ndai me idat keselamaten, nca nina man Tuhan Yesus, "Ai reh kam pagi jadi raja, Tuhan Yesus, ingatlah aku," nina, bage. Jadi isampati Tuhan Yesus je. Jadi kita enggo sampati Tuhan Yesus, adi enggo sibegi sanga berita kerna Tuhan Yesus ndai, me enggo siangka me. Jadi kita enda KKR arah radio, Radio Perjanjian Nias 95,3 FM. Alamatna Kabanjahe, Jalan Veteran, Gang Muria, depan kantor Bupati. Jadi rende kita lebe secara nari, ncar toto kita. Nomor 2 ndai si ulihi, nomor 3. Anak Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku, kubur kosong membuktikan Dia hidup. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Atau kita, bujur Tuhan Yesus, ingatan kami bas jam enda, ica Tuhan, bereken waktu denga man kami guna KKR guna ersembah megiken kataNdu i bas kuta Bulan Jahe enda. Nindu kami man Tuhan Yesus, gelah Kam hadir guna ngajari kami alu Kesah Si Badia si erdahin Tuhan, gelah banci Tuhan Yesus itandai kami Dibata si nepa kami, Dibata si memelihara nggeluh kami, maka kalak cedih kami nggeluh. E maka ngataken kami bujur Tuhan Yesus, gelah banci min Tuhan tuhu-tuhu hadir Kam guna ngajari kami, guna nalangi pengangkan ras perukuren kami Tuhan, gelah banci angkai kami kataNdu e. E maka kami ningken bandu, Kam lagi si masu-masusa perjumpan kami Tuhan Yesus, gelah lit kari dat kami, bicara mulih pe kami, tadingken kami kari los enda, tadingken kami kari kuta enda pe. Gelah banci min Tuhan Yesus, banci angkai kami kataNdu e. Sebab kataNdu e me Tuhan Yesus si mereken keriahen man kami, kataNdu e nge Tuhan Yesus si mereken gegeh man kami, gelah banci Tuhan Yesus beret idalani kami kegeluhen kami bas doni enda. Bujur Tuhan Yesus, serahken kami dage perjumpan kami kelas saja. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Tapi banci ka sibegiken kari radio arah Radio Perjanjian 95,3 FM. Memang ya. Karina pe lit streaming pe lit, streaming janjidibatarp.com. YouTube pe lit, adi arah lit HP ta, arah YouTube. YouTube Tiansa Prinel Ginting. Bage pe arah radio, Facebook, si langsung. Bicara si pe berihinindu, e me R Perjanjiannya, Radio Perjanjiannya. Banci ka Spotify, Tiansa Prinel Ginting. Jadi, gundari enggo bebas tuna kita beribadah, arah siapa yang bersebagikan, arah YouTube pe banci, jenenai YouTube Tiansa Prinel Ginting. Bage pe streaming janjidibatarp.com. Bage pe share langsung arah Facebook R Perjanjiannya, Radio Perjanjiannya. Bage pe Spotify Tiansa Prinel Ginting. Sada nari terenden sebagai kata Dibata. Nomor 3 ndai sulihi. Anak Allah. Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku, kubur kosong membuktikan Dia hidup. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Dia hidup, ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Sebinget daripada si pertama. Ertoto kita. Iulihi kami me nembah Kam, Tuhan Yesus, Dibata si tuhu-tuhu, i tengah-tengah kuta kami Bulan Jahe enda. Gelah banci itandai kami Dibata ndai, gelah ula kami bene. Enda me maka berekenNdu man kami gegeh. Reh ku kuta enda, berekenNdu ka gegeh man anak kuta enda, gelah banci begina cerita Dibata. E maka ngarap kami, gelah Kesah Si Badia kari petangkas perkataNdu ndai man bana, gelah tangkas ietehna maka lit kepe Dibata, e me Yesus, si njadiken langit ras doni. Adi la kin itandaina Kam, bene nge kari ia. E maka nusurlah kemurahenNdu, Tuhan Yesus, i tengah-tengah kuta kami Bulan Jahe enda. Amin. Enggo lit kerina bahanndu? Enggo lit ma? Enda halaman pertama. Adina sisungkun kita, tandaindu nge Dibata? Kita nungkun pusuhta. Tandaindu nge ise Dibata e? Ise kita jawab saya? Ue. Banci ka, banci jadi ma bage, rusur nge si lebuh Dibata ma, apalagi bas susah. Kurang katep nge siakap ngelebuh gelar Dibata. Tapi tandaindu nge Dibata ndai? Guabi. Oe, benar. Si nebusi dosanta. Si erbanca kita selamat. Benar. Pute 10, hei. Kerina pute 10. Kerina nge kari pute 10. E maka ningku ndai, adi ena ma, adi enggo tandaindu Dibata, berarti perkade-kadenta ras Ia, selamatkenna kita. Ma bage ma? Deba nari. Adi sitandai Dibata la banci lang, enggo sieteh kari uga perkade-kadenta ras. Oe. Adi kutandai kam pemana, kam kalimbubu. Ma bage, harus mehamat anak beru man kalimbubu. Enda me perkade-kaden. E maka ningku ndai, tandaindu Dibata, ras tehndu nge uga perkade-kadenndu ras Ia. Adi kalak Karo lit ka rusur katakenna ma, si mada dareh nina ma bage? Ise si mada dareh? Wah, kalimbubu, ma bage? Oh, si mada dareh, benar. Tapi di Dibata ndai uga dage perkade-kadenndu. Ndai enggo benar ma, si nelamatken kita. Doni enda ise kapndu jadikenca? Oh, empet saja lah, sada pe kalak salahna e. Oh, Dibata. Ise gelar Dibata ndai? Tuhan Yesus ma, enggo kap benar kak kerina ma. Enggo ku surga kita. Enda nge la sieteh. Aku pernah jumpa ras seninangku bagenda, mbelasken gelar Yesus pe mesera akapna, ia pintar. Ia seh pintarna, umurna pe nguda denga. Tapi la terbelaskenca gelar Yesus. Kam mis belaskenndu gelar Yesus. Pasu-pasu Dibata si dat nge. Amin ma? Amin. Amin ertina jadilah, ma bage? Sini dalam pertama. Enda bahanta sitandan ras Dibata. Ise kin Dibata ndai ras uga dage perkade-kadenku ras Ia? Koge, dendu ma? Enda buat kami bas Injil Johanes pasal 1 ayat 1 seh ayat 18. Sioge lebe ngadi ayat 5 kari. Ope denga ijadiken Dibata doni enda. Kata e enggo lit. Kata e ras Dibata, janah Kata e me Dibata. Mula-mulana nari Kata e ras Dibata. Arah Kata e me ijadiken Dibata kerina si nasa lit. La lit sada pe i bas kerina si enggo jadi e ijadiken la arah Kata e. Kata e me ulu kegeluhen, janah kegeluhen e maba terang man manusia. Terang e ersinalsal i bas gelap, janah la tertaluken gelap e terang ndai. Ngadi jenda lebe kari sambung ka. Kuuli ka. Adi bage, lit kepe si njadikenca doni. Lit kepe si njadikenca kutata enda. Ise? Dibata. Adi kataken Dibata, ntah pe erlebuh kita man Dibata, mindo kita man Dibata, la nge akapndu ndauh Ia. Lang, ndeger akapndu, hebat kami. Oh, ai ndeger siakap. Bagenda ia, o bapa si anu ninta, la nge akapndu ndauh, ai. Man ndauh ma. Ban la sieteh uga deherna perkade-kadenta ras Ia. La sieteh ise kin Ia si tuhuna, e maka bapa si anu ninta. Lang adi sieteh umpamana akapndu Ia ndai, gelar anakta lah umpamana si ban lah, Mburak. Bapa Mburak. Enggo jelas ma? Berngi enda me ateta sitandai, sieteh kari ise Dibata ndai. Kuuli ka koge. Ope denga ijadiken Dibata doni enda. Jadi mengko siakun kita Dibata njadiken doni? Ope denga ijadiken Dibata doni enda, Kata e enggo lit. Kai nge adi banci terkandu? Kai nge maksudna kata jenda? Ai langa sieteh ma? Ayat sinen. Ayat piga sinen? Nake ayat 10, ayat 10. Tengah sinen. Ayat 10 na gua nina, Kata e enggo bas doni enda. Enda maksudna Kata bas doni e me si reh sanga wari Natal. Ise reh wari Natal? Jesus. Ma bage? Uga carana Ia adi Injil Johanes la kal lit Natalna. Injil Johanes katakenna jadi manusia. Ise jadi manusia? Dibata. E maka si jadi manusia ndai bahanlah gelarna Jesus. E maka kata jenda maksudna e me Jesus. Suli ka sioge. Ope denga ijadiken Dibata doni enda. E maka njadiken doni ise? Dibata. Jesus e enggo lit. Ue. Jesus e enggo lit. Jesus e ras Dibata. Kulihi, ope denga ijadiken Dibata doni enda, Jesus enggo lit. Ncego ka nina, Jesus e ras Dibata. Janah Jesus e me Dibata. Mala berubat bas pusuhndu e. Jadi enggo me kita ngaku, tehndu dage gelarna Dibata ndai ise? Siulih-ulihi. Sa enda kuncina. E maka si tanda ras Dibata, adi enggo tandaindu kari ia, la banci lang. Enggo tehndu hubungenndu ras ia. Enggo tehndu kai banci banna nandangi kam. Ai sulih ka. Ope denga ijadiken Dibata doni enda. E maka doni Dibata njadikenca. E maka bas kitab Kejadin dua kap donina. Jadilah terang. Ma bage? Jadilah matawari. Kari banci jadikenna. Jadilah bintang-bintang. Dibata. E maka bas Injil Johanes enda ipetandakenna Dibata si njadiken si nasa lit. Jenda enggo lit gelarna. Ise gelarna? Yesus. Pernah kam ertoto Yesus nindu? Mantap. Uga nindu ertoto. Dibata kami Yesus bage? Enda me kita erlajar ari. Weh. Sebab ia ma, adi nelamatken ia berarti ia Dibata e. Ia si njadiken langit, ia si njadiken doni. Sulih kal dah kari. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, berarti nai pernah lenga lit doni? Pernah. Dibata enggo lit. Lenga lit doni, lenga lit kai pe, tapi Dibata enggo lit. E maka jadilah terang nina jadi. Jadilah matawari nina jadi. Ise njadikenca enda? Yesus. E kulih ka. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, Yesus e enggo lit. Yesus e ras Dibata. Janah Yesus e me Dibata. Enggo tandaindu Dibata ndai? Yesus gelarna. Ai sini katus lagu nina. Mula-mulana nari Yesus e ras Dibata. Ue, e maka ia ras ia, ia Dibata e. Suka. Arah Yesus e ijadiken Dibata kerina si nasa lit. La lit sada pe i bas kerina si enggo jadi e ijadiken la arah Yesus e. E maka kari banci si ngendu. Banci kari si bagi kurba peduaken, banna lau jadi anggur. Engkai kak maka banci banna lau jadi anggur? Ban ia Dibata. Enda me sada. Si peduaken, uga maka banna lau jadi anggur? Waktu njadiken doni la ia idah manusia. Malah ngeri. Lenga lit manusia. Banna lau jadi anggur ah ndai gelah idahndu kuasana, maka ia me Dibata si njadiken doni. Ban Yesus lau jadi anggur gelah si idah, maka ia me Dibata si nai si njadiken doni. Kita jadi ma telu berngi ari. Maka sidah ka, berngi peteluken pagi ma sidah ka, enggo kuburen empat berngi. Enggo kuburen ia, dilauna ndarat, ma, o Lasarus, mari ndaratken nina. Engkai kak maka banci ndarat? Ban Yesus si ngelebuh Lasarus si enggo kuburken ndai, Dibata. Tuhan. Kulih ka. Arah kata e me ijadiken Dibata kerina si nasa lit. La lit sada pe i bas kerina si enggo jadi e ijadiken la arah kata e. Ulihina. E maka kai si lit idahndu? Si la idahndu pe. Angin me la sidah, udara me la sidah, enda pe Dibata njadikenca. Ise gelarna? Yesus. Oe, Yesus. Siterusken. Ayat 4. Yesus e me ulu kegeluhen. Enggo beda idahndu dage. Yesus e me ulu kegeluhen. Adi ulu kai arah kuta enda? Balah ulu lau. Jenari rehna lau. E maka sanga jadikenna manusia, buatna abu taneh, jadikenna manusia, enggo jadi manusia? Enggo. Enggo nggeluh manusia? Embuskenna ku igungna kegeluhen, Nggeluh ia. Ia ulu kegeluhen. E maka nurung bas lau ise erbahanca nggeluh? Yesus. Uga kal nina, jadilah i bas lau nurung si kitik, nurung si galang. Demilah lau. Ise jadikenca enda maka banci erlangi? Yesus. Maka lit perik-perik uga akapndu, maka banci nggeluh? Yesus. Ue. Yesus. E maka la tandai manusia ndai Yesus, enda me maka gulut siakap nggeluh. Ue. E si ulihi ka. Ayat 4. Kata e me ulu kegeluhen. E maka banci kita nggeluh ban kai? Ban kata e, ban Dibata ndai. Ise Dibata ndai? Yesus. Enggo dage jelas man bandu ise Dibata? Ise? Kai dage perkade-kadendu ras? E me bage ia. E la banci perkade-kadenta. Ue, sinen. Gelah sieteh kari perkade-kadenta ras ia. Uga kin dage perkade-kadenku ras? Ma bage? Adi labo kari kita sikade-kaden, kai gunana? Ah, kuulihi ka. Yesus e me ulu kegeluhen, janah kegeluhen e maba terang man manusia. Terang e ersinalsal i bas gelap, janah la tertaluken gelap e terang ndai. Ayat 6. Isuruh Dibata persuruhenNa gelarna Johanes. Enda suruh-suruhen Dibata. Ia reh guna meritaken kerna terang e man manusia. Ue, kai beritakenna? Yesus. E maka kari adina reh kami ku jenda, la beritaken kami Yesus, ola pernah kam ngerana nindu. Sada suruh-suruhen Dibata Yesus man beritaken. Ma bagenda? Yesus. Ah, kuulihi ka. Isuruh Dibata persuruhenNa. E maka kami ku jenda isuruh Dibata. Gelah begindu ise kin Dibata ndai. Ue, gelah begindu, tandaindu, ise kin Dibata si nepa doni ndai. Doni maksudna jenda termasuk kita manusia. Dibata ndai njadikenca. Kuulihi. Isuruh Dibata persuruhenNa gelarna Johanes. Ia reh guna meritaken terang e man manusia. Gelah kerina manusia megiken dingen tek man berita e. Enda ngenca syaratken kami. Begindu berita Yesus, tek kam man Yesus, selamat kam. Siterusken. Gelah kerina manusia megiken dingen tek man berita e. E kuulihi ka sekali nari ma. E banci ka kam kari curiga. Ilalah kari kita babana ku gerejana nindu. Kami pe la baba kami kam gereja kami. Sada ngenca ate kami, gelah begindu cerita Yesus ia me Dibata, tek kam. Ras adi teruh kari, kam jadi anak-anak Dibata. Weh, kam jadi anak-anak Dibata. Nah, siterusken. Ayat 8, labo si Johanes terang e, ia reh meritaken kerna terang e. Enda me terang si tuhu-tuhu. Berarti enggo ka pernah reh nabi-nabi palsu. Enda katakenna kai? Enda me terang si tuhu-tuhu. Terang e sangana reh ku doni enda nerangi kerina manusia. Rukur ka ndai aku kerna ayat si enda. Enda me terang si tuhu-tuhu nina ma nerangi kerina manusia. E maka gelah etehndu kal kuncina, tanpa Yesus dunia gelap. Tanpa Yesus, dem neraka. Nendu, adi la kin lit berita Yesus doni, gelap doni. Tanpa Yesus, neraka dem. E maka katakenna ndai, labo si Johanes terang e, ia reh meritaken kerna terang e. Enda me terang si tuhu-tuhu. Terang e sangana reh ku doni enda nerangi kerina manusia. E maka seh kami Bulan Jahe gelah kam pe begindu cerita terang e me Yesus. Ayat 10, Kata e enggo bas doni enda. Ue, Kata e bas doni enda, Yesus ndai. Doni enda ijadiken Dibata arah Ia. Tapi la itandai doni enda Ia. Ue, la itandai doni enda Ia. Reh ia ndahi negerina jine, tapi bangsana e la ngaloken ia. Reh ia ndahi negerina i taneh Israel, i Jerusalem, je me reh, la aloken kalak ndai ia. Oe. E maka kam pe bak, enda la banci la jadi. Alokenndu Yesus, sada. Peduaken, tolakndu Yesus. E la banci la jadi bas geluhta. Adi alokenndu Yesus, alokenndu terang. Adi tolakndu Yesus, e gelap kita. Kuulihi. Kata enggo bas doni enda, doni enda ijadiken Dibata arah Ia, tapi la itandai doni enda Ia. Kuakap adi kita kalak Karo, la umpamana sitandai kalimbubuta. Pandang kalak ma? E mis nge pandang kalak. Oe. Engkai akapndu ia? Kalimbubundu pe la tandaindu. Ia si mada darehndu nina ma. Kam pernah nge pandangndu man bandu la tandaindu Dibatandu? Ia kal si njadiken si nideh kita enda, doni enda. Ia jadi, ia erbahanca kita nggeluh. Ma ia, Yesus e me ulu kegeluhen. Oe. Langa buatna enda nggeluh denga kita, langa diko buatna. Ai, labo rumah sakit ja kal pe kari banndu, lanai bo tersampati. Adi enggo buatna, ban lenga nge buatna maka banci lako senta ku Elisabet. Langa adi buatna la lako senta. Engkai? Ban ia ulu kegeluhen. E maka ningku ndai, adi kalimbubuta banci nge, banta pe sisalahken la sitandai ia, ma bage? Tapi Dibatandu ndai si ganjangen asa kalimbubuta ndai. Ia njadiken kutata enda, Ia mereken kegeluhen man banta, Ia njadiken manusia. Siulihi ka. Reh ia ndahi negerina jine, tapi bangsana e la ngaloken ia. Tapi ayat 10 enda kuakap kam kari. Ayat 10 enda malas dap ma, ayat 12 gua nina. Amin bage gia, lit nge kalak si ngaloken ia dingen tek man bana. Man kalak si bage iberekenna hak jadi anak-anak Dibata. Ise anak-anak Dibata? Anak sekolah minggu si rende-rende ndai atau kita? Ise ka? Kita? Sioge enda ya, uga nina. Amin bage gia lit nge kalak si ngaloken ia, si ngaloken ise? Yesus. Dingen tek man bana. Man kalak si bage iberekenna hak jadi anak-anak Dibata. Adi sioge pustakanta enda, ise nge dage akapndu anak-anak Dibata? Uga nindu? Oe, kalak si tek dingen ngaloken ia. Enggo nge aku tek. Ma bage lawesna, kita enda ma harus nge dandu sitandesi. Ue, adi terang melaba sitanggungi. Tanggungindu kari man, ma la kam besur. Ma sia-sia, enda ma sedia semana enda. Ma ngadi-ngadi besur. Ngadi-ngadi besur. Kulihi ka. E maka si nomor 10, ayat 10 enda kam ningku ndai. Amin bage gia lit nge kalak si ngaloken ia dingen tek man bana. Ai nungkun kam ma. Kai nge jenda perlu teki? Kai nge jenda perlu aloken? Ndai ma reh nina. Reh ia ndahi negerina. La banci la sialoken. Bage kami reh kutata enda, ma alokenndu? Nah, alokenndu banci kita pulung los. Kai jenda perlu teki? Yesus ndai me Dibata si njadiken doni. Enda perlu teki. Yesus ndai me Dibata ulu kegeluhen. Labo ban malem kari pinakitta maka kita tek man bana. La bage. Pinakiten pe adi tek kam man Yesus. Puji Tuhan, enggo kutandai Dibataku ndai lit inganku i surga. Ma enda si perlu. Weh, doni enda piga tahun nge akapndu? Jago kal me i. Ya, si bana 85. Ence ku ja kari kita i, adi la lit, la sitandai si mada geluhta ndai. Kulihi ka. Amin bage gia lit nge kalak si ngaloken ia dingen tek man bana, man kalak si bage iberekenna hak jadi anak-anak Dibata. Ise anak-anak Dibata? Si tek man Yesus, si ngaloken Yesus. Kai jenda perlu kuteki Yesus? Yesus ndai me Dibata si njadiken langit, si njadiken doni. Yesus ndai me Dibata ulu kegeluhen. E maka reh nina ndai, kataken ndai ma, Johanes me perberita, gelah kerina manusia megi. E maka kami sangana, uga, sangana kami erdalan-dalan ku kuta enda bagenda gelah begindu. Enda ma kerina manusia ndai, gelah kerina manusia megi, Yesus ndai me Dibata. E je kari enggo pilihen bandu. Pilihndu ntah lang, enggo kam. Ue. Kulih ka. Amin bage gia lit nge kalak si ngaloken Ia dingen tek man baNa, man kalak si bage iberekenNa hak jadi anak-anak Dibata. Ayat 13, kalak e jadi anak-anak Dibata labo tubuh arah dareh manusia bagi biasa, ntah tubuh erdandanken si dilaki, tapi Dibata kap Bapana. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Ayat 15. Kerna Ia me si iberitaken Johanes asum nina, "Ia me katangku asum ningku, pudin Ia reh asa aku. Tapi belinen Ia asa aku, sabap ope denga aku tubuh pe Ia enggo lit." Erkiteken Ia dem perkuah ate, sidin ka bas ma, si lanjut ku bas tisik. Erkiteken Ia dem perkuah ate, ipasu-pasuNa kita kerina. IberekenNa man banta lias ate si la erkeri-kerin. Tendu melias. Uga melias, Bi? Melias metami. Oe, sering e me bage? Oe, sering e melias metami. Melias enda la itaktakina salahta. La itaktakina dosanta. La itaktakina utangta. Enda me melias. E maka Dibata melias arah Yesus, ertina kai? Nggit kari Yesus mate i kayu persilang gelah banci kita selamat. IberekenNa man banta lias ate si la erkeri-kerin. Ayat 17. Dibata mereken undang-undang arah Musa. Tentu ya, bis tentu ma undang-undang Musa. 10 pedah Dibata. Nah, Dibata mereken undang-undang arah Musa, tapi lias ate ras kebenaren kerna Dibata reh arah Yesus Kristus. Adi undang-undang Musa ukumna kam. Ula nangko nina, nangko kita, enggo kena hukum. Ula menggate du barang kakna, menggateta, enggo kena hukum. Tapi Yesus la bage. Melias. Adi andingken rusus, adi bapa la kataken melias ma, si melias ise? Nande. Tentu ka nande melias. Enggo latih ndai akapna juma nari erdahin, dapetina anakna lenga cucina piring. Melket ka ia ndai bandu udan-udan, "Mari nakku, mari nakku, ridi kam," nina. La getukna. Enda me gambaren melias, "Mari nakku," nina. Peridina ka anakna ndai. Bagenda me banna gambaren Dibata ndai melias arah Tuhan Yesus. E maka jadi manusia Ia, e lias atena e, gelah tehndu, Yesus ndai me si njadiken doni, Yesus ndai me si njadiken kam, Yesus ndai me erbanca kam nggeluh. Adi bage, gua me kak utangta man Yesus e, ya. Adi tiap wari kita erkesah banna. Bicara limper saja ge sekali erkesah sekali sada wari enggo kak ndai. Malah me tergalari, la tergalari, tapi ban Ia melias, la kita idoina. La kita idoina. Serius engka. Ise, 10. Ise pe labo pernah ngidah Dibata. Engkap maka niku ndai, si lebuh Dibata labo kak ndu idah, seh nge kak ndu toto te. Seh, ai labo pernah siidah. Bas pusuh ma, oh, yang payo, cocok, cocok. Ise pe labo pernah ngidah Dibata, tapi Anak si Tonggal, tonggal kataken nama, sada kin ngenca. Tapi Anak si Tonggal, si bali ras Dibata, dingen si rembak ras Bapa, Ia me si enggo mpetandaken Dibata. Enda ndai judulna kai? Sitandan ras Dibata. Enggo dage tandaindu Dibatandu ndai? Uga dage perkade-kadendu ras? Oh, erkelang-kelangken Yesus ma. Jenda la lit katakenna kelang-kelang. La lit katakenna kelang-kelang. Weh, sekulihi ka. Ise pe labo pernah ngidah Dibata, termasuk Musa pe la idahsa Dibata. Abraham pe la idahna. Ise pe la pernah ngidah Dibata, tapi Anak si Tonggal, si bali ras Dibata. Bali ras Dibata ertina ndai maka katakenna ma, Yesus e me Dibata. Nah. Dingen si rembak ras Bapa. Ia me si enggo mpetandaken Dibata. Jadi, ma lit penungkunen Tomas ma, Pilipus, "Cidahken dage Bapa e man kami gelah puas kap kami," bage nina ma. Uga kap nina Yesus, "Adi enggo idahndu Aku, idahndu Bapa e." Kelang-kelang dage. Ue. E maka banci dage salah dage Tuhan Yesus ningen langsung nebak bage. Adi katakenna ndai jenda, Yesus me Dibata si njadiken doni. Yesus me Dibata ulu kegeluhen. Yesus me terang doni. Ise tek bana, ise tek man bana iberekenna hak jadi anak-anak Dibata. Si ulihi e. Si ulihi e. E maka uga dage perkade-kadenta ras Dibata ndai. Ia Dibatangku, Ia si njadiken doni si kudereh enda. Ia si njadiken aku, Ia ulu kegeluhenku. Enggo me kap pang kita ngatakenca bage? E maka ningku, "Kurbah doang kedahndu gelah lau jadi anggur." E la banci ban manusia, ban Ia Dibata maka jadi. Engkai maka banna bage? Gelah si idah, enda me Dibata ndai si njadiken langit ras doni. E maka tanpa Yesus, dunia gelap, termasuk kita pe gelap e. Oe. E maka pangen nge lit Yesusta, la pedah lit agamata. E maka timbang eragama kita kerna Yesusta enggo kuduk saya kabe maksudku. Kulihi ka, sinin ka, enda ndai kuncina 1 sampai 4 ma. E kan tadi itu sungkunndu ya, tah tambahindu. Enggo jelas man bandu Yesus ndai Dibata? Lit ndai katakenna, ise tek man bana, iberekenna hak jadi anak-anak Dibata. E maka adi sioke Injil Johanes, adi tek kita man Yesus, Ia me Dibata si njadiken doni, Ia me Dibata ulu kegeluhen. Adi alokenndu ras tek kam man bana, hakndu jadi anak-anak Dibata. Hak artina kai kin? Kai bagin Dibata e jadi baginndu. Oe. Adi lit anakta i tengah-tengah jabu, kai kap hakna? Kai hartata e jadi baginna. Enggo tandaindu dage Yesus? Ntah pe si bansa da penungkunen ma, kulihi ka. Reh Ia ndahi negerina jine, tapi bangsana e la ngaloken Ia. E maka kalak Jahudi labo alokenna Yesus. Engkai maka la alokenna? Mis katakenna, Maria nandena nina, Jusup tukang kayu bapana nina, la tehna maka Yesus ndai Dibata. E maka di Injil Johanes enda la katakenna nandena, la lit wari Natalna, la lit wari Natalna. Ue. Ia jadi manusia banna. Carana Ia jadi manusia uga? Lahir arah sekalak diberu. Adi la lahir arah diberu, ma la manusia ia ri. E jadi-jadian, e ma la, e la Dibata. Dibata ma ikutina aturen manusia. Aturen si banna ndai ikutina. Uga maka jadi manusia Ia, gelah banci sitandai Dibata ndai. E maka mejile ban kami judulna kai? Sitandan ras Dibata. Enggo bias? Si lanjut, khotbah peduaken, ntah sulih si nari, 5 menit nari, ma 5 menit nari. Sekali rende kita. Kuoge ayat 1 kaulihi. Ope denga ijadiken Dibata doni enda. E maka pernah nai lit waktuna, masana, la lit doni, la lit matawari. E maka kerinana enda Dibata njadikenca. Ise Dibata si njadikenca ndai? Enda me la itandai manusia. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, kata e enggo lit. Firman nina bahasa Indonesia. Kata nina bahasa Karo. Adi sinen ku teruh, e me Yesus. Kata e enggo lit, kata e ras Dibata, janah kata e me Dibata. E maka aku oge kami enda 25 tahun si lewat, terang kal pengangkanku, mis kutandai, oh, Yesus kepe Dibata. Nah. Mula-mulana nari Yesus e ras Dibata, ras ia. E maka sanga lenga lit kai pe, ia denga ngenca lit. Ise? Dibata. Ise Dibata ndai? Yesus. Ise Dibata ndai? Kesah Si Badia. Nah, terus engka. Arah Yesus e ijadiken Dibata kerina si nasa lit. La lit sada pe i bas kerina si enggo jadi e ijadiken la arah Yesus e. Yesus e me ulu kegeluhen. E maka idahndu perik-perik kabang ban Yesus nge erbanca maka lit. Banci kita jumpa berngi enda ban bereken Yesus denga kegeluhen, langa enggo buatna. E lanai kita banci jumpa. Oe. E maka si berngi kedudu kan sidang, "O Lasarus, mari ndaratken," nina. Ndarat ia, ndarat. Ban si mereken kegeluhen ndai man bana ngelebuhsa. Enggo pe empat wari kuburuken, ndarat ia. Siterusken. La lit sada pe i bas kerina si enggo jadiken e ijadiken la arah Yesus e. Yesus e me ulu kegeluhen, janah kegeluhen e maba terang man manusia. Terang e ersinalsal i bas gelap, janah la tertaluken gelap e terang ndai. E maka nindu kari Pustaka Si Badia, la pernah talu Yesus. Ia terang. La pernah talu ia. Nindu. Ue, uga pe ban kalak menang ia. Seh ia i kayu persilang. Gelah banci kai nde tujunna? Gelah banci kita sitandai Dibata ndai. Gelah banci siidah uga lias atena nandangi kita. Enggo bias? Enggo tehndu? Aku enggo sejamku, enggo aku banci ngadi me bage. E maka ise ndai nina katakenna? Lit Dibata si njadiken doni. Ise gelarna? Yesus. Lit Dibata si erbanca nggeluh manusia. Ise gelarna? Yesus. Lit erbanca si nggeluh rubia-rubia kerina. Ise gelarna? Yesus. Ia me Dibata. E maka ningku ndai, ntah sicubaken cuba mindo kita man Yesus, nebek. Ulanai umpamana man sekalak perbapa ndai, ulanai bapa si anu ningen. E me la jelas man banta ise ia. Tapi, o bapa Burak, ninta me enggo jelas. O, Burak kepe anakna sintua, ateta me bage. Ertoto kita. Enggo ras-ras kami ngoge Pustaka Si Badia, maka Yesus ndai me Dibata. Yesus ndai me si njadiken si nasa lit. Yesus ndai me ulu kegeluhen. Sada ngenca ate kami, sada ngenca atendu. Adi enggo begi kami, gelah banci kami tek man Yesus, maka ras gelah banci aloken kami Yesus bas geluh kami, gelah lit hak kami jadi anak-anak Dibata. Bujur Tuhan Yesus. Amin. Rende kita janah kita minem. Sisambut kata Dibata ndai, rende kita nomor 3. Na Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati sebab Dia hidup. Ari bage, nggo seh nari ke Dibata ndai. Jadi katakenna, ope denga ijadiken Dibata doni enda, Kata e enggo lit, Kata e ras Dibata, janah Kata e Dibata. Janah e kan katakenna ayat 14. Ayat 14, isi katakenna, Kata e enggo jadi manusia. Kata e enggo jadi manusia janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate kerna kai si benar kerna Bapa e. Jadi bere sikataken, Dibata si tuhu-tuhu ndai e me Tuhan Yesus. Jadi bas berngi enda khusus ndai ise me, ise ke Dibata ndai me, Yesus gelarna. Jadi Dibata si reh i surga nari e me gelarna Yesus, ban lahir Ia, e maka iban gelarna Yesus. Jadi Ia me si nampati bangsa ndai me bage. Jadi ope denga ijadiken Dibata doni enda, Kata e enggo lit nina, janah Kata e ras Dibata, janah Kata e Dibata. Jadi bere sikataken Tuhan Yesus ndai me Dibata si tuhu-tuhu, man bana kita erlebuh, erpengenes, me bage. Sendiri si ulih nomor 3 ndai, kita sebagai kata Dibata si peduaken. Na Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku, kubur kosong membuktikan Dia hidup. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Si ulih sekali nari. Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku, kubur kosong membuktikan Dia hidup. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Sebegini kata Dibata si peduaken. Kami enda me pedua kaliken ku jenda nari. Petelu. Jadi, pagi peempatken, kedun pelimaken. Sekalenda ndai judulna Si Tandan ras Dibata. Judul si mbarenda singet nge kam kai temana. Ia, cilaka kal aku, sampati kal aku. Ih, mantap ka anak Bulan Jahe ini. Ingetna kata Dibata ke temana ndai. Adi cilaka perlu penampat dari. Adi sendah sitandan ras Dibata. Sitandan ras presiden nina adi reh kita ku jenda nggit kuak kita reh ma. Gia mis kita mejingkat si pejile kawista ma. Enda pe ban sitandan ras Dibata ningen. Reh ka kam ma. Ue, ndai pengkhotbah pertama, nggo itandaindu Dibata nina. Mesera kang jabap sari, langa kuak tandai ri. Tapi merhat kin kita sitandan ras Dibata? Ia adi la merhat dulu aku ku jambur enda, o nande Epin, nande Epin aku. Adi la merhat dulu aku ku jambur enda megikenca. Ue. Merhat kal aku sitandan ras Dibata. Sakna adi la sitandai Dibata, la banci pagi kita babana ku inganna. Inganna jakak guya, Dibata ndai. Oh. Jadi banci kita kalak Kristen langa sitandai Dibata. Aku pe nai tehndu kin, waktu langa kutandai Dibata, tapi rajin, kalak rajin di gereja. Tapi lo kutandai Dibata, e maka wari Natal e, iya, mehaga kal kubahan, mehamat kal aku. Tapi lo kuteh turi-turinna. Tapi kenca i bas Johanes 1 enda ndai, ndai pe sekolah minggu, e kang deban ibu, misna, mis man anak sekolah minggu. Sebab enda me si pentingna sitandan ras Dibata. Adi la kari sitandai Dibata e, adi kalak Kristen denga, la banci pagi kita ras i surga. Enggo nge masuk e. Ula kari tutus gereja nca kari masuk. Perkristen nca masuk. Sitandan ras Dibata. Oh. Jadi ndai nina pengkhotbah pertama ndai, uga akapndu. I ja akapndu Dibata nina. Ise pe la idahsa Dibata. Kam pernah idahndu Dibata? Sieteh pe lang tah ja Dibata. E maka ban kalak Dibata batang kayu galang tah aneh-aneh. Ban kalak Dibata batu. Tah kai dia banda Dibata. Ban langa sitandan ras Dibata. Sekalenda enggo nde sibegi. Perlu kepeken kita sitandan ras Dibata. Aku nande Epin. Kabanjahe nari. Lah nggo tehndu aku beru Karo. Bibiku. Enda bibiku. Bibinda la kudah reh e. Lang ka aku enca sendai si kita sengaja ndai si pertama, enggo kam aku ku jenda ku rumah bibi e, naruh ke radio. Jadi sada enda ya, minta maaf kal aku. Apai kam sendai si langa ngalo ke radio, si icatat lit kuakap DJ, la aku ngalo-ngalo nina, langa lit radio. Oh, pagi adi lit kar si kerajangenku e kar kubaba bandu, si sada ndai, lenga kal aku dat nina ndai, tuntut nandi aku jah kundul. I kam nina, kai maka la bandu radioku ndai nina. Pagi kubaba ya, adi lit nge kari, tapi la janji ya, la janji. Jadi, enda me kata Dibata si peduaken, e me i bas lembarenna si balikna ndai, Johanes 2 ayat 1 seh 11. E kata Dibata si peduaken. E maka adina lit radiondu, enggo ka banci pagi begindu bas radio. Kerinana enda enggo lit, kata Dibata si enggo ndai si pertama ndai pe, lit nge kerina bas radio isiarken, e maka ulih-ulihi. Nah, jadi ertoto kita lebe, ope denga si oge kata Dibata enda. Ertoto kita. Tuhan Yesus e me Dibata si nggeluh, si engkelengi geluh kami, si mbabai kami, gelah banci ieteh kami Dibata e, e me Tuhan Yesus. Banci i bas berngi enda ras-ras anak Bulan Jahe, Kami pulung i jenda. Ate kami terus ngorati Kam, Tuhan Yesus. Gelah banci tandai kami, Dibata kami ndai e me Tuhan Yesus. Ngataken bujur kami, adi lit piga-piga kami i bas anak kuta kami Bulan Jahe enda, reh ia si pertama pe mbarenda, reh ka ia gundari. Kamlah si masu-masusa anak kuta kami Bulan Jahe enda. Kamlah si masu-masusa kami kerina si pulung enda. Janah Kesah Si Badia jadi guru kami si ngajari kami, gelah banci iangke kami kataNdu e, gelah seh kari kami jadi anak-anak Dibata. Pasu-pasuNdu kami, pasu-pasuNdu suruh-suruhenNdu si peseh kataNdu, gelah Kam sendiri si ngerana, Tuhan Yesus. Bujur Tuhan Yesus, endesken kami man baNdu kebaktin kami enda. Amin. Sinen cuba bukuta. Johanes 2 ayat 1 seh 11 nina. Enda kata si enda bas Alkitab nari nge enda ipindahken ku jenda, sering kari bas Alkitab pe. Dua wari kenca si e lit kerja erdemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Yesus ikut i bas kerja e. Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur, nina nande Yesus man Yesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Yesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu. PaksangKu langa seh." Tapi nina nande Yesus man serayan e, "Ikutken kai si ikatakenna." I je lit isikapken enem guci guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep guci lit kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi guci e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai guci e. Jenari nina Jesus man kalak e, "Genduari jaruk lau e sitik, jenari baba man sukut i bas kerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut kerja e. Jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna. Tapi serayan si njaruksa metehsa, e maka idilo sukut e si empo. Jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ilaken kalak. Janah kenca puas temue e minem, ilaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin e, maka ajar-ajarNa tek man baNa. Jadi, waktu Dibata ndai enggo jadi manusia, tubuh i Betlehem, e maka seh waktuna erdahin me Ia, umur 30 tahun, e maka pertama kal lebe ibahanNa tanda sengget i bas pesta i Kana, lau jadi lau anggur. Enda lebe pertama kal ibahanNa tanda sengget. Jadi, bagenda kepeken Dibatata enda ngukurkenca man manusia, gelah banci manusia ndai tek man Jesus. E maka nina ndai ayatna si teruh, si megara e, ayat 11, "Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin e, maka ajar-ajarNa tek man baNa." Oh. Lenga kin tek ajar-ajar ndai? Maka bage banna. Lenga bo ia tek, tapi ibabaina gelah tek. Lang adi bas ayat sebelumna, nina ndai dua wari kenca si e, enggo jumpa ia ras ajar-ajarna. Enggo jumpa ia ras Pilipus, Natanael, ngaku pe ia. Maka e me raja penampat si isingetken i bas kitab nabi-nabi. Tapi Yesus ndai mbabai ajar-ajarNa gelah tek man baNa. Kita enda pe iajariNa kap tenda kita enda. Gelah tek man ise? Man ise kap dia? Man Jesus. Adi tek man Dibata, enggo rusur me. Tapi i jenda ikatakenna gelah tek man baNa, tek man Tuhan Jesus. Bagi kata pengkhotbah ndai, nepek. Nepek ia la, oh, Dibata ning, tah kai i ja Dibata pe la sieteh. Tapi di Tuhan Yesus ndai enggo sieteh, em si tubuh Betlehem ndai, em kari si ipakuken ndai i kayu persilang. Guna kai? Guna nebusi kita. Em si enggo reh ku doni enda Dibata jadi manusia. E maka sinen enda ndai. Dua wari kenca si e lit kerja erdemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Oh, lit kepeken kerja-kerja, kita pe gundari lit kerja-kerja ri. Jadi nande Yesus ikut i bas kerja e, mungkin ia kalak si kade-kaden. Bas kalak kerja-kerja ndai. Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. E maka Yesus ndai manusia 100%. Ia jadi manusia, Dibata jadi manusia. E maka ia manusia 100%. Ku kerja-kerja ia. Dikit. Asum enggo keri lau anggur, nina nande Yesus man bana, nina nande Yesus man Yesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Enda me nina nande Yesus, "Enggo keri lau anggur kalak enda, sebabna kerja bas kalak Jahudi, anggur enda si utama." Adi keri lau anggur, enggo ndele ate kari puna kerja. E maka ikut kepeken je nande Jesus metehsa kerna dapur. E maka katakenna man Jesus. Engkai kap katakenna man Jesus, ya? Ban nandena ndai Maria ndai enggo erkiniteken man Jesus, enggo tek ia Jesus e ise, e me Dibata. E maka enca erkiniteken jenda bas kerja-kerja ndai nande Yesus. Kita ge me merak kang bage ri. Guang merak nge kita bage. Ue. Siterusken. Ayat 3 ya. Nina, ngaloi Yesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu." Ue, la ka kin banci ipaksa ia, labo banci siaturken Tuhan Yesus e. PaksangKu lenga seh, lit kepeken paksana. Nggo metehna kerinana, kai si man bahanen Jesus, sebab ia Dibata. Tapi nina nande Yesus man serayan e, "Ikutken kai si ikatakenna." Oi, katakenna man serayanna si anak beruna si teruh nias ialah. Kat adi kai kari nina, ikutken iana man serayan ndai. Katakenna, kai kari nina ikutken. Siterusken. I je lit isikapken enem guci guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep guci lit kira-kira 100 liter. Bage guci ndai je, sakna kalak Jahudi, ia lit erburih jah, cuci nahe bage, adi muat ku bas ku rumah. E maka cuci nahe gelah bersih ku bas. Sakna jah me, kadi gurun pasir bage abu-abu kerina. Bage kenjo, bage. Melala gurun pasir, melala kai debu-debu. Tanah bagi tanah-tanah liat kerina. E maka i jo arus bage icuci nahena. E kepeken je lit guci. E maka kari kai kari si ikatakenna nina nande Yesus, ikutken ia nina. E maka nina lit nde je guci ndai isi 100 liter, ayat 7. Nina Jesus man serayan e, ikatakenna man serayan ndai. E maka Jesus ndai ipikirkenna gelah banci i bas kerja erdebu bayu ndai pe, gelah banci lit kalak tek. E maka enda pe izinken Tuhan kami ku jenda, gelah lit kari kita i jenda jadi anak-anak Dibata. Bagi ndai ayat si jadi ndai. Ayat 12. Amin bage gia lit nge kalak si ngaloken ia, ngaloken Jesus, dingen tek man Jesus, man kalak si bage iberekenna hak jadi anak-anak Dibata. E maka i bas kerja erdebu bayu ndai pe ibahan Jesus tanda mujizat, gelah banci lit kalak tek. Si terutama lebe ajar-ajarna da. E maka izinken Tuhan kami ku jenda gelah banci lit kalak tek man Yesus ndai. Gelah banci lit kalak ngaloken Jesus ndai. Adi sialoken Jesus ndai nina ndai bas Johanes 1 ayat 12 ndai, jadi anak-anak Dibata. Adi lenga aloken Jesus ndai jadi Dibatanta, anak ise nge kapndu kita ya? Anak-anak ise kapndu ya adi bage? Hah? Anak ise? Anak iblis, bah. La bage ate Dibata kita enda. Ate Dibata kita kerina jadi anakNa. Man Ia si nepasa bagi ndai Johanes 1 ayat 10 ndai, Johanes 1 ayat 4 ndai, ayat 3. Arah Ia jadi Dibata kerina si nasa lit. E maka jadi anakNa atena. E maka bas kerja erdebu bayu enda pe ibahanNa mujizat gelah banci lit kalak tek. Terutama ndai man murid-murid. Enda pe bage, e maka pagi teremen kam reh sitik. Latih saguak ndai kandu gendang-gendang ndai jenda ndai, se undai me nina kuidah, lanai kesahna, pagi me lanai, pagi enggo keri latih si ndai. E maka pagi reh kena kerina. Lah sibegilah na adi ateta kin tek man Jesus ndai jadi anak-anak Dibata, tek kita kai si kataken Dibata e. Tek kita kai si kataken Jesus e. Sialoken kai si katakenNa. E maka, i bas kerja erdebu bayu enda, ibahanNa tanda mujizat, e kari lah lit kalak tek. Nah, seterusken. Ayat 7 nari ta kulih ya. Nina Jesus man serayan e, "Isi guci e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai guci e. Oh, serayan enda ndai pe ngikutken kata ia ma. Ikutken kata ia. Oh, bage nina ba, ue aritena ikutkenna. Isina ka. Lang ia keme bingung lah, ya, gua ka kin maka bagenda ten. Tapi ikutkenna. Sa kai kari si katakenna ikutken ni nande-nandena, si nande Yesus. Ikutkenna. E maka ia nca kari ngidahsa mujizat e. Ras murid-murid kerina mekin am. Siterusken. Jenari nina Jesus man kalak e, man serayan ndai, "Genduari jaruk lo e sitik, jenari baba man sukut i bas kerja enda." To, baba ka nina. E maka 9, e maka ibaba kalak ndai lo e man sukut kerja e. Jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. Ui. Lau salih jadi anggur. Kuakap ise pe labo beluh e. Beluh kam? Lang. La kita beluh. Engkai maka dah banci ban Jesus ya? Ban ia si nepasa kerina. Ia me Dibata. banci kai pe banna. Adi ia nge si nepasa kerina doni enda, kita pe ia nge si nepasa. E maka banci banna lau salih jadi lau anggur. Enggo adi e kapndu Dibatata, me enggo aman kal nggeluh ari. Banci banna lau salih jadi lau anggur. E maka nina, e maka ibaba kalak ndai lau e man sukup kerja e, jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna. Ue, la teh kalak sukup ndai. Tapi serayan si njaruksa meteksa, e maka idilo sukut e si empo. Ue, serayan ngenca meteksa, sukut la tehna ja nari reh lau anggur enda. Engkai maka bage nina? Ayat 10. Jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, bageken adat kalak enda. Adi kerja-kerja ia, anggur si mehulina lebe keriken." Kenca kari ia puas kerina, e maka nina, "Janah kenca puas semua ia minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam," nina man sukut ndai, "seh asa genduari lit i bas kam anggur si mehulina." Engkai maka bage? Ise erbanca? Ise kak erbanca ya? Cuba belaskenndu, ise kak erbanca? Tuhan Yesus ma, Yesus ma. Ban hadir je Jesus. E maka nina ndai, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, janah kenca puas semua ia minem, ielaken anggur si biasa." Lanai ntabehsa bage la. Si biasa-biasa. Tapi kam seh asa genduari lit i bas kam anggur si mehulina. E me ia, adi hadirlah Jesus bas kita, si mehulina lap jadi. Ku surga kita me si mehulina e. Oh. Dage kai me si pelajari dirita ku jenda, me gelah keteta ku surga nge. Oh, tapi si tandan kita lebe ras Dibata. La kari sieteh ise labo kita ku surga. Oh, la sieteh. La sitandai. E maka perlu kita sitandan. Bagi Jesus ndai, ipetandakenna dirina, maka ia kap Dibata. Ia me Dibata si enggo reh ku doni enda, si tubuh Betlehem. Gelah banci kita tek, banci kita ngaloken Jesus, maka ia kap Dibata e. E gua nge ninta bi kam si metuana, arah lebe ku dahe dua kami. Telu ras bibi. Oh. E maka, enda ban Jesus tanda sengget si pemenana kal. Gelah kai? Gelah banci tek ajar-ajar. Labo ajar-ajar saja kari tek adi kita jenda, gelah kita tek. Sakna sanga masa si enda ras ajar-ajar ia, ajarina tena ajar-ajar e gelah tek. Kita pe ajarina, gelah kita tek. Lah sialoken adi enggo tek nina ndai i bas ndai ogen pertama, amin bage gia lit nge kalak si ngaloken Jesus, dingen tek man Jesus. Bana nina huruf besar me Jesus, man kalak si bage iberekenna, bereken Dibata hak jadi anak-anak Dibata. E maka adi enggo kari sitandan kita ras Dibata ndai, arah Jesus ndai, sialoken. Adi la kari alo-alokenndu, begi-begindu cakar lalap, e maka orati kata Dibata enda oge. Si banci ngoge ya. Adi lo ogendu, lo tehndu. Adi labo dorok ngoge, megi arah e ka radio bereken ku jenda. Enda kan susunndu ke radio ndai, la begikenndu. Mengutaken rugi la si begi, si tandan ras Dibata ndai. E kap maka kami reh nande Epin kam pe nindu. Ue, tapi iban keleng ate kami, ndai pe enggo tandes kak deban pengkhotbah pertama. Ya, ban keleng atena. Ya, gua dage, gua dage, nda lalap, bagenda ai. Ban keleng ate kami. La ban keleng la tuhu. E maka perlu kita sitandan ras Dibata ndai, gelah sieteh Dibata e me Tuhan Jesus. Em kari si mate Golgota terakhir kari em si khotbahken. Engkai gelah tek kita man Jesus ndai, e ngenca banci ngalemi dosa, e ngenca banci maba kita ku surga. E maka bahanna tanda sengget e, gelah tek. Ngulu melonca me. Lang. La kam unduk-unduk. Jadi lit kin penungkunenndu ya. Si enda ndai. Langa lit penungkunenndu. Pagi bagenda si ban ya. Tulisndu kari rumah. Ayat si apai kin ndai kari oge-ogendu rumah. Enda uga, la ula kak du mela nungkun bagi tah mela kam. Adi tulis me ise, mela mo ise pe meteksa kami nca meteksa. Tulisndu pagi sungkunndu. Ula kari sia-sia kita kari la lit kari golna nakin, golna bagi kalak main bola mi harus lit gol. Adi 0-0 kari lalap rugi. Ai maka tulisndu. Adi enggo ne enda ndai datndu kari, baca-baca rumah tulisndu. Jadi, ise Dibatata ndai? Tuhan Jesus. E Dibatata e gelarna, Tuhan Jesus. Ia me si tubuh Betlehem. Jumpai kita, jumpai aku ras kam. Gelah kai? Gelah tek kita man bana sialoken ia. Ban ia nge Dibata. Uga nge, jelas nge kak ndue, kade-kadeku. Jelas. Oh. Uga nindu bi? Ai pake tulis dage bi ya, tulis. Sela kuangka nindu suruh kemputa rumah. Oh, bage si ban. Bage si ban. Akana enda ndai ia nina, ayat 11 ndai, enda me tanda sengget si pemenana iban Jesus, ikutakana i daerah Galilea, icidahkenna kuasana, kuasa Dibata ndai arah Jesus, ban ia nge Dibata, Jesus ndai Dibata. Si mbelin, kuasana si mbelinna, e maka ajar-ajarna tek man bana. E kepeken tujun Tuhan Yesus ndai, maka ibahanna tanda sengget ikutakana, lau jadi lau anggur. Adi kita pe labo beluh banca lau jadi lau anggur. Berarti enda me Dibata Tuhan Yesus ndai. Adi la e si ikutken, si deban nge si ikutken. Age ngenca nggeluh enda. Adi la ikutkenndu Tuhan Yesus, si deban nge ikutkenndu. Adi la ikutkenndu Tuhan Yesus, la kita ras ia pagi. Enggo tades e. Kuapan bage maka man kami, bage, bage kagi, ajari Tuhan ka bage ni, kuang kereteku kam. Saat nanggo keleng kal ate kami kam, enda me kami peduaken ku jenda. Ue, peteluken, ue. Semarenda dua berngi me. Enda ketelu berngi, enggo lima kali. Ih. Maka dagi langa bo lit penungkunenndu, kai atendu ndeken ya, si pernah kita ngende jenda marenda nari, ya, la rende kita sekali. E ka pe lo inget? Oh. Ertoto kita. Toto kita. Enggo oge kami Pustaka Si Badia, maka Kam nge Dibata Tuhan Yesus, si njadiken kami, si mbabai kami gelah banci kami tek man baNdu. Bagi i bas Kam sanga nggeluh i doni, ibahanNdu tanda sengget si pemena kal ikutakana i bas kerja-kerja. IbahanNdu tanda sengget enda lau jadi lau anggur. Ban Kam nge Dibata maka banci jadi. Gelah banci tek murid-murid. Bage pe Tuhan Yesus enggo oge kami. Kami enda pe babeNdu, gelah kami tek man baNdu ras aloken kami, Jesus ndai kap Dibata. E maka pasu-pasu kami, Tuhan, adi ijinkenndu kami kundul i jenda ersembah ras erlajar man bandu. Gelah seh pagi kami jadi anak-anak Dibata. Bujur Tuhan Yesus, mulih kami tik nari, bereken keriahen bas pusuh kami ngukur kenca perkatanndu enda. Bage pe adi lit penungkunen kami, Tuhan, gelah banci pagi jumpa denga ka kami ras-ras i jenda. Pasu-pasundu kami, pasu-pasundu perkatanndu e si enggo seh man kami. Kesah Si Badia e si neruskenca man tiap-tiap kami si megisa perkatanndu enda. Bujur Tuhan Yesus, pagi ulihi kami ka kami pulung i jenda. Suruhndulah anakndu. Enda me Tuhan Yesus. Amin. Bujur. Jadi